สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่ตลาดกลางผลไม้ตะพงจังหวัดระยองค่ะซึ่งชาวระยองนะคะเขาก็มีการจัดกิจกรรมเทศกาลผลไม้ก็เรียกได้ว่าเปิดงานกันอย่างอลังการทีเดียวค่ะสำหรับเทศกาลผลไม้และของดีเมืองระยองประจำปี 2548 โดยรถแห่สวยงามที่เห็นอยู่นี่ค่ะทุกชิ้นทุกส่วนของวัสดุอุปกรณ์ที่นำมาประดิษฐ์ประดอยก็ล้วนแล้วแต่ใช้เปลือกงอบ้างทุเรียนบ้างถั่วงามังคุดลังสาดก็แล้วแต่ละท่านแต่ละหน่วยงานราชการจะสรรหากันมาละค่ะและก็ต้องขอกระซิบบอกด้วยว่าคันหนึ่งนั้นตกมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวศิลปินตั้งมาชิมผลไม้ทั้งมาหอบผลไม้กลับบ้านนะครับเชิญมาที่ระยองครับคุยกับแม่งานกันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลุยกันต่อในงานดีกว่าค่ะซึ่งมองไปมองมาก็เห็นว่าลีลาของพี่คนนี้แกดูจะเข้าท่าแหมแต่เห็นเต้นไปเต้นมาสงสัยส้มตำครกนี้คงไม่ต้องใส่น้ำปลาเพราะอย่างน้อยหยดเหงื่อที่ไหลออกมาก็คงพาให้ผลไม้ในครกมีกลิ่นตุๆเค็มๆไปตามๆกันท่านผู้ชมคะเห็นผู้คนเขาเดินต่อแถวกันยาวเหยียดขนาดนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเขากำลังจะลงแข่งขันกินผลไม้จุกันละค่ะใครจะเป็นผู้รับประทานผลไม้ได้มากที่สุดในจังหวัดระยองนะคะเดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันค่ะท่านผู้ชมคะรอบที่2เนี่ยค่ะกลิ่นทุเรียนนี่คลุ้งเชียวละค่ะแต่มีฝรั่งท่านหนึ่งค่ะเขาเข้าแข่งขันการแข่งขันนี้ด้วยอยากจะทราบความรู้สึกว่าคิดยังไงถึงมาลงแข่งขันในครั้งนี้นะคะCould you please introduce yourself and where you're from? My name's Harley. I'm from Australia, and I'm here for the Durian eating competition in the Rayong Festival, and I love durian. Durian, Aloy, the best. และแล้วเงิน 1,000 บาทก็เป็นของชาวต่างชาติไปเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับดิฉันนะคะคงจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปชมการแสดงอื่นๆกันต่อดีกว่าค่ะ Out training with Lance Armstrong in Adelaide 2009. ดีค่ะตอนนี้ราคาทุเรียนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะก็25 บาท25มังคุดก็6 โลร้อยขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวงานของดีเมืองระยองค่ะท่านผู้ชมคะผลไม้ที่นี่นะคะเขาก็ทั้งสดและอร่อยค่ะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวงานที่นี่นะคะก็มาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม And given the current global crisis that we have, let's say, according to the World Watch Institute, they've estimated that 51% of global greenhouse gases can be directly attributed to the meat and livestock and their byproduct industries. So I'm thinking, hang on, what makes more sense? You know, what tastes better, what feels better, what's better for the environment, etc. And people might say, oh, you know, this sounds like a bit of a hippie movement, but look around, you know, jump on a plane and travel and look at Australia. You know, 50% of Australia has been cleared for livestock and grazing. You know, it's like we've got to take some serious action. We've got to step up, you know, commit, and let nothing stand in our way, and be the change we want to see. Alright, you feel slight sting? It's good. Yep. Cycling, we use a lot of needles.
So how often do you take B12 serum levels for patients? Pretty often. It's pretty common, especially with the elderly. Probably 3 or 4 times a day. 3 or 4 times a day you take B12, so wow. Yep. So 10% maybe. Yeah. It's good. Thanks, cool. What about things like iron and that? That's a pretty common one. Iron's pretty common, which is we do on a trace element tube. So just different additives in different tubes do different things to the blood, and therefore are tested on different machines. Cool. So that's all my blood there. With all your blood. Wow, that was pretty quick, wasn't it? This one's a clotting tube, so Yep. we want it to clot, and then we separate it, and the gel moves up in the tube and separates the heavy cells to the serum. This one will stay as whole blood. Yep. And we'll do your full blood count, your red cells, white cells, platelets, and that one. And this one's just for your zinc. Yep. Yeah. Nice. Gonna feed a few mosquitoes with that one. Yeah, I don't know if they like the additives actually. So there's the blood tests. We got hemoglobin 157. It's collection dates. Hemocrit 49. Red cell count 5.4. MCV 90. Just give you the ranges there. So these are all textbook. These are really good if you're a cyclist. High red blood cell count, that's what you want. White cell count, everything's all good. Platelets 316. Testosterone, we have 34, 18.4. That's a good testosterone there. So here we have iron, TRBC, transsaturation, ferritin, B12. 30th of April 2010. But my body's been sucking up a lot of B12 lately from the supplement I've been taking, so it's been producing a lot of red blood cells as indicated by my increased hemocrit levels and hemoglobin. So those iron levels are pretty good. Well, it's always going to be low because I'm a vegan. Triglycerides, that's the interesting one. People say that fruit raises your triglycerides, but so sodium, potassium, all these guys. Sodium 140, range is 135 to 145, so bang in the middle. Potassium again, up to 70 bananas a day, still no worries, healthy kidneys there. So all the chloride, bicardium, anion gaps all good. Calcium, yep, no worries. Phosphates all good. I mean, here's the thing, urea, people say that fruit increases your uric load, but my urate is actually quite low, so that's a good sign. Kidneys all good. Glucose 5.4. I thought fruit gives you diabetes. My glucose is in the bang in the middle. Protein fine. All those things are good.และในงานมหกรรมทุเรียนโลกอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะได้แก่การแข่งขันกินทุเรียนค่ะและแม้ว่าในวันนี้ฝนจะตกลงมาบรรยากาศของความสนุกสนานก็ยังคงมีให้เห็นค่ะนี่คือมิสเตอร์แฮร์รี่จอห์นสันนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียค่ะที่มีความชื่นชอบในรสชาติของทุเรียนเป็นอย่างยิ่งกำลังกินทุเรียนที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้สำหรับผู้แข่งขันอย่างอร่อยโดยในวันนี้นะคะมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้มีนักใส่เสื้อทุเรียนชิงแชมป์เปี้ยนจะทุเรียนช่วยอธิบายหน่อยครับ